كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. أما بعد، اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, тынглагъан, къарагъан, гелген. Барыбызны да мунда басгъан аватларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Къарагъанланы, тынглагъан вакътисине Аллагь баракат берсин. Амин. Айтылагъан сёзлер, Расулуллагьны гьадислери магъа да ва сизге де Аллагь тавфикъ берсин буланы тюз кюйде англап ва буланы башгъалагъа да англатып, Расулуллагь, Есибиз Аллагь рази болагъан кюйде юрютмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу сыйлы мажлислер булан башыбыздагъы къайгъыланы тайдырсын. Башыбыздагъы, чархыбыздагъы аврувланы тайдырсын, я Аллагь. Бизин дюньягъа къавшалтагъан, дюньягъа бек бакъдыртагъан, алдатагъан фикрулардан да бизин Аллагьу Таала айырып, оьзюню кёп сюйдюреген, ахыратны эсибизге алагъан къуллардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюнгю гьадислер эсине гелип бола адамланы. Бу гьадислени заманлары гетген. Булай гьадислени адамлагъа гьали айтса арив де тюгюл. Булай гьадислени тайдырма тарыкъ деп айтагъан бир-бир динде ярты-юрту охугъан, дин охугъан алим деп аты бар, оьзю динни душманлары бар. Булай гьадислени тайдырма герек. Бу гьалиги замангъа къыйышмай деп. Аллагьу Тааланы дини бары да заманлагъа къыйышагъан кюйде, бары да вакътилерде арив болагъан кюйде къурулгъан. Тек адамны гьакъылы тайышмакълыгъы, тюз кюйде ойлашып билмейгенлигинден адам эсине геле, диндеги затлар бир-бир къыйышмай, тюз тюгюл деп. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шолай тайпа адамлардан этмесин ва шолардан бизин арек этсин, я Аллагь. Тамаша гьадислер, гертиден де, кёбюсю бизин бусурманларда, олар динни сюебиз деп айтагъанларда, шолай адамланы сёзлерине тынглап, эсине гелип бола, тюз айтамы экен шолар деп. Неге? Биз тюз англамасакъ, бизге тюз шуну англатмаса. Гьали таянып ашамакъны гьакъындан гьадислер бар. Дагъы ашайгъанда уьч бармагъы булан Расулуллагь ашай эди деп бар. Сонг Расулуллагь ашап битгенде бармакъларын оьзю ялай эди деп бар. Дагъы шо кюйде ерге тюшген этмек аш болсун, бир зат болсун, шону гётерип алып, тазалап боламыса, шону тазалап ашасын деп бар. Шолар дагъы бошуна айтылгъанмы? Шоланы заманлары гетгенми? Иншааллагь, англажакъбыз шу гьадислерден. باب كراهية الأكل متكئا. 747-нчи гьадис. 747-нчи гьадис. Таянып ашамакъ карагьатдыр деп башлай. عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «لا آكل متكئا». رواه البخاري. Мен таянгъан кюйде ашамайман деп айтды Расулуллагь. Шу гьадислени гьар ожакъны башын тутгъан эргиши, бирев къарамаса, къатынлар яшланы тарбиялап болмай чы, жумалагъа гелмей, билмей къала, ишде, уьй иш булан машгъул болуп. Эргиши болгъан адам ожакъда яшларын шу гиччиден башлап, динибиз макъталгъан гьалда юрютме къаст этме герек. Гиччиден уьйретмесе эдепге де, уллу болгъанда олар да уьйретмей, шо кюйде пасатлыкъгъа гетип тура чы. Эдепсизлик де гете. Мен таянгъан кюйде ашамайман, деди Расулуллагь. Мунда айтмады, таянгъан кюйде ашамагъыз деп айтмады. Неге айтмады дагъы, таянгъан кюйде ашамагъыз деп? Мен ашамайман, деди. Азында англайгъан адамгъа, Расулуллагьны суннатын юрютме сюеген адамгъа, гьали айрокъда бизин вакътилер кафелер тюрлю-тюрлюсю бар, столлар булан бар, столларсыз бар, ятып ашайгъанлары бар, не зат да болуп тура чы. Биз юрюле шо затлар. Шо гёрген заманда, Расулуллагь шулай деп айта эди: «Мен таянгъан кюйде ашамайман», — деп. О таянгъан кюйде ашаса гьарам, гюнагь бола деген зат тюгюл. Эдеплерден. Сени алдынгда бир арив гьюрметли адам, сен таныйгъан, уважать этеген адам, абурлу адам болса, сен шону алдына таянмайсан, бираз жыйылып олтурасан. Расулуллагь ашайгъанда неге мен таянып ашамайман деди? Шу Аллагьу Таала берген ниъматгъа эдеп этип, шу аш уллу ниъмат. Шуну Аллагь магъа берген, шуну барын да гёз алдына алып, оьзю шу ашгъа мен къара, шу затгъа харлыман. Шуну Аллагьу Таала магъа бермеген буса, шуну ашап да болмас эдим. Шуну мени къаркъарама къыйышагъан кюйде, шу ашны татыву оьзю ярашмагъан буса, ашап да болмас эдим. Шу Аллагьу Тааланы гьатта шу ашайгъан заманда шу ризкъысын, оьзю ач болгъанда, оьзю зайып болгъанда Аллагьу Тааланы гёз алдына алмакълыгъы бар деп айта. Адам башгъа вакътилерде таянма ярай чы, ятма да ярай. Неге мен именно ашайгъан вакътиде, Расулуллагь айтды, мен таянгъан кюйде ашамайман деп. Мен таянмайман деп айтмады чы. Мен ятмайман деп айтмады чы. Ята, таяна. Неге ашайгъанда, шо маънагъа биз тергев берме герекбиз. Неге тюгюл эсе Расулуллагь шу гёз алдына алмакълыгъы. Неге тюгюл эсе таянып ашайгъанлыкъ, билей, къарасагъыз да, бир адамны бир гёрюнюшде оьктемлигин гёрсетегендей йимик, уллулугъун гёрсетегендей йимик. Муна ашама не де бар, просто таянып, атышып ашайбыз деп бола чы бир адамлар. Шо ашгъа уллулукъ этмек болмасын. Ашгъа уллулукъ этмек болмасын. Амма адам таянып ашама сюе къойса да, масала, къавшалгъан вакътиси, башгъа гюнагь деген зат тюгюл, гьарам да болмай. Ну, Расулуллагьны суннатын юрютмеген бола. Шо Расулуллагьны суннатын эгер къавшалгъан саялы болмай ашап къойгъан буса, юрегинде, къавшалгъанман дагъы деп, шогъар бир зат да болмас. Амма юрекге шу уллулукъ гелтирип, Расулуллагь шулай ашагъанда биле туруп, я мен шулай ашама сюемен. Бармы айтагъанынг сени магъа десе, я Расулуллагь шулай дей, мен шулай сюемен ашама, гьараммы шу? Тюгюл. Амма шулай уллулукъ гелтирсе, шулай уллулукъ гелтирип ашама да ашаса, шу гьарам болуп да къала деген. Гьарам дегенде, шу адам гюнагь кюйде ашады бола. Гюнагь затны ашамады. Шу ятып ашамакълыгъы гюнагьгъа айланды, юрегине тутгъан гьалы саялы деп айта. О гьал не гьалдыр? Оьктемлик. Сюйсе онг якъгъа таянмакъ болсун, сюйсе сол якъгъа таянмакъ болсун. Яшланы уьйде гёрген заманда ятып ашай буса да бола чы емишни, олтуруп ашайлы деп уьйретме герек. Башгъа ашайгъан затланы да. Таянып ашамакълыкъ бир дагъы не затны гёрсете? Адам бир кёп ашама сюймеклик, якъынча шулай этип.